Dai na uminabot pambuhay sa ospital ang tricycle driver na si Teddy Garote, 50 anyos, kang barangay Makawayan, Irusin, Sorsogon. Matapos na mabangga ning van sa tinampong sakop kan barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon, alas 12:45 nin maagahon kan Sabado. Sigun sa hepe kan Irusin Municipal Police Station na si Police Major Arwin Destacamento, gikan ang van sa Matnog, Sorsogon. Gikan naman sa sentro kang Irusin ang biktima asin parehong pigbabaybay ang tinampo pasiring sa Sorsogon City. Paglampas sa Sorsogon District Hospital, nag-U-turn subot ang biktima na dainari paro kan driver kan van na si Eugene Golosino, Libunaw. 42 anyos kan Montalban Heights, Rodriguez, Rizal. Rason para mahagup kay ni ang tricycle. Ang ma-determine kung saan kasi yung yung medical reports, di po pa akong nakuha na copy. So, dito ma-determine kung sa part ka na lawas niya, but it pronounced by attending physician then on arrival. Dugang pa ni Destacamento, accident-prone area ang lugar kaya importante ng GAD na maging rigmat. Motorista natin o other vehicle nag-transverse dito sa kabahan ng National Highway o Marlica Highway. So maging maingat tayo. Although makikita natin ang kalsada natin, maliwanag na rin, wala nang bako-bako, malawak. So kailangan maging rin tayo maingat. Sa presente, nasa angatanin ng kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property si Golosino. Mientras tanto, sa parehong aldaw, dai na uminabot pa sa ospital ang sarong motorista matapos na makabangga sa Barandilla, sakop kan barangay Manjublad, Matnog, Sorsogon, pasado alas 10 ning banggi. Binisto ang biktima na si Kim Garalde Fermanes na ngunyan ang nakapatente naman sa saindang residensya sa barangay Camachiles, Matnog, Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.